Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Mini Stadium field along 5th Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship 2024 aningkan apharman football kepathuponji aphan Deithor Langthanglong Sports Association thihek pen DLSA atum pen kepangdakpon. Bangso pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Deithor Langthanglong Sports Association President Moses Langne, Secretary Amoron Terang, Badminton Coach Rahul Langne, Social Worker Francis Killing, KSU Duarbagori Head Branch Sarkuru Terang pen chenglok DLSA players atum penang an chetongdun. Lasi labangso along 5th Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship kepathu kepangchengponji lake Thangthang chiklo niphai 16 pensi chengponpo. Lapen ke labangso 5th Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship kepathupon along bang 21 player an doji. Lapen document setame kehang padopon. Document kenangji lake voter ID. Jongsi voter ID ave pulote Aadhaar card setame chok. Lapen player bang kethom ansi hire longchotji puta DLSA Secretary Amoron Terang pen rat aphan pachinipon. Lapen ke labangso 5th Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship kepathuponji lake Duarbagori constituency angkang chotji. Deithor Kudam Singnar arong pen Bagori ansi pathupon longchotji. Athema lake practice ponji aphan lapen labangso kepathupon along finance dun abang lake local MAC anparta Education EM Richard Tokbi si prize anta EM Richard Tokbi si piponji puta DLSA Secretary Amoron Terang pen thanponthu. To pi pajir iklo, nelitum Deithor Langthanglong Sport Association ahin pen patirpi ponsi non ingdeng pho Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship kebiponji aphan chesik chedang pemelo. Lasi non ladak field kepathu aklam same kadokave keklem kedam asai ington tipin pen nelitum klemponbomlo. Lasi non kevangji Thangthang 16 arni pen abangke nelitum labangso ingdeng pho Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship kepathu abang pangchengponpo. Lasi nelitum abang penang abangke kaprek atum aphan abang nelitum chophaponpe, pi apot ma Duarbagori angkangpi atum pensi kepathu abang ahokpet pathupon chelang nangji. Pi apot ma la nelitum abangke Duarbagori MAC Cup pu alam pensi nelitum dak pachetonponlo. Lasi kehelo si lo lapu Kudam Singnar mate Upper Deithor hadak pen pangchengponsi lapu Kaziranga anat Socheng Dhenta kedai Bagori ansi nelitum team mate pathu bitung chophaponlo. Lasi jasemet pet ke ove kimi atum pathu anatthu chihungpik nangjilang. Athema raki jar kecho pen setame safety doponpo. Lapen labangso 5th Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship pathupon jutdet lote kaprek kaprek kepathuponji setame sikdangponbomlo puta thanponthu. Lake badminton under 14 to 20 years mate 14 pen 20 angbongsi papathuponpo. Lapen volleyball setame kebiponji aphan chesik chedangponbomlo puta thanpon. Deithor Langthanglong Sport Association pathu aklam along penang lethot setame batai pho aphong Duarbagori Knockout Men Football Championship akhela kebiponji aphansi pini nelitum chingvaiponlo. Lasi non kevangji tarik 16 pen chengponpo. News report, Karbi Anglong Live.